Бүгүн субуота күн диэн, сынньалаҥ диэн үөрүөхпүтүн, көтүөхпүтүн бүгүн үлэ, үөрэх күнэ. Онон бүгүн хайаан да субуотаҕа дьон эрдэ туран саҥа күннэрин холбообуттара буолуо. Хас биирдии көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ сылаас, истиҥ, төлөннөөх эҕэрдэ буоллун. Ый маҥнайгы күнүн хайдах көрсөҕүн, ыйыҥ оннук ааһар диэн мээнэҕэ эппэттэр. Бүгүн сэтинньи маҥнайгы күнэ. Отто бүгүн туох күнэй диирэй буоллаххытына бүгүн суд приставтар профессиональнай бырааһынньыктара. Ону тэҥэ бүгүн веган күнэ. Оттон веган диэн тугуй диэн эһиги оттон ыйыталаһар буоллахтар буола бу вегетарианистары кытары буккуйааччылар хэп. Веган диэн буоллаҕына бу вегетарианистартан уратыта диэн кинилэр бу эти сымыыты, куруссаны, балыгы, үүтү бартын хиэбэттэр. Оччо туга аһыыллар диэбит курдук те оҕуруот аһыныын аһыыр буолуохтаахтар фруктаны онон бүгүн веган күнэ диэн биллэр. Бүгүн үлэ күнэ, онто күндү доҕоттор биһиги үс күн сынньанабыт, ол эбэтэр бүгүн субуоту үлэлээбит буоллахпытына өрөбүл, бэнидиэлник, оптуорунньук сынньалаҥ күннэрэ буолаллар. Онон дьэ бу сынньалаҥнаргытын эһиги ааттаах үчүгэйдик дьиэ кэргэҥҥитин кытары атаараарыҥ. Биһиги саха дьоно халлаан туругар наһаа наадыйабыт. Хаһан ардыыр, хаардыыр, тымныйар дуу, һылыйар дуу диэммит биһиги оттон бу халлааммыт туругуттан олуһун диэн тутулуктанабыт. Оннооҕор киһи сарсыарда күннээх буоллаҕына киһи настроениетыгар эмиэ бэриллэр диэн этэллэр. Онон бүгүн халлаан туруга хайдаҕый, онно кэлэр нэдиэлэҕэ ону тускул эһиэхэ сырдатыаҕа. Үтүө сырданан телевизоры көрөөччүлэр бастан туран Иэхсит ийэ хотун сылынан уонна сэтинньи ый баай байанай айыы ыйы үүммүтүнэн эҕэрдэ буоллун. Сэтинньи сахалар саамай сүгүрүйэр ыйдарыттан биирдэстэрэ. Сэтинньи ый аҕыс күнэ, Миитирэйэп таҥара күнэ, сахалыы халандаарынан идэһэни өлөрүү саҕаланар. Дьэ кэнники кэмҥэ Сахабыт сиригэр сир хамсааһына биллэ элбээн эрэрэ барыбытын дьиксиннэрэр. Ол курдук 2024 сыллаахха республика үрдүнэн 267 сир хамсааһына бэлиэтэммитэ. Онтон бу сылга киирэн баран, олунньу ыйга Муома улууһугар Победа хайатыгар түөрт аҥаар бааллаах сир хамсааһына бэлиэтэммитэ. Кулун тутар ыйга Өлүөхүмэҕэ уонна Нюрингрига Денисовскай шахтаҕа улаханнык хамсаабыта. Атырдьах ыйыгар Мирнэйгэ Айхалга, балаҕан ыйыгар Горнай улууһугар Ааһымаҕа уонна алтынньы ый 21 күнүгэр Хаҥалас улууһугар Уулаах Ааныгар сир хамсаата. Онон туохха барытыгар бэлэмнээх буолуохха наада. Билигин сэтинньи ый маныгы күнүттэн аҕыс күннэригэр дылы хайдах халлаан буоларын анарыахпыт. Илин эҥэр улуустарга. Илин эҥэр улуустарга дьэ бу субуотарга түүҥҥү өттүгэр 13-16 градус тымныы, күнүскү өттүгэр 11-15. Онто кэлэр нэдиэлэ пятница уонна субуотаҕа түүҥҥү өттүгэр 15-34 градуска тиийэ тымныйар этэ субуота күн уонна күнүскү өттүгэр 23-26 градус буолар. Дьэ уонна илин эҥэр улуустарга күн аайы манна кыраһа хаардаах буолар. Киин улуустарга, киин улуустарга дьэ бу субуота арыгыга түүҥҥү өттүгэр 11-14, күнүскү өттүгэр 10-13, онтон кэлэр нэдиэлэҕэ түүҥҥү өттүгэр 17-31, күнүскү өттүгэр 25-24 градус буолар. Уонна киин улуустарга эмиэ күн аайы кыраһа хаардаах буолар. Аны Бүлүү эҥэр улуустарга. Бүлүү эҥэр улуустарга дьэ бу субуота арыгыга түүҥҥү өттүгэр 12-19, күнүскү өттүгэр 12-15, онтон кэлэр нэдиэлэҕэ бээтинсэҕэ уонна субуотаҕа түүҥҥү өттүгэр 23-25, күнүскү өттүгэр 21-24 градус буолар. Дьэ уонна күн аайы эмиэ кыраһа хаардаах. Улахан хаар диэн бу кэлэр бээтинсэҕэ сэтинньи ыл сэттэ күнүгэр күүскэ түһэр. Аны соҕуруулар хаалуустарга. Соҕуруулар хаалуустарга бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 12-15, күнүһүн 10 уонна 8 градус тымныы буолар. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ түүҥҥү өттүгэр 14-5 градус буолар, күнүскү өттүгэр 5 уонна 8 градус тымныы буолар. Уонна соҕуруулар хаалуустарга дьэ бу сэтинньи бастакы күнүгэр субуота күн улахан күүстээх хаардаах буолуоҕа. Өймөкөөҥҥө. Өймөкөөҥҥө дьэ бу субуота арыгы түүҥҥү өттүгэр 27 сүүрбэ күнүһүн 19 сүүрбэ. Онтон кэлэр нэдиэлэ бээтинсэ уонна субуотаҕа түүҥҥү өттүгэр 20 27, күнүһүн 24 29 градус тымныы буолар. Өймөкөөҥҥө дьэ бу сайыҥҥы өттүгэр ардаҕынан дэлби хатаҕалаабыта. Ол гынан баран кыһыммытыгар аны хаарын олох бэлиэтэн эрэр. Бу нэдиэлэ бу субуота бастык Сэтинньи бастакы эрэ күнүгэр хаардаах, онто аты күннэргэ эмиэ хаара суох күннэр тураллар. Дьааҥы улуустарга. Дьааҥы улуустарга бу субуотарылга түүҥҥэ өттүгэр 30-26, күнүһүн 22-25, онто кэлэр нэдиэлэҕэ бээтинсэҕэ уонна субуотаҕа түүҥҥэ өттүгэр 21-23, күнүһүн 25-20 градус тымныы буолар. Дьэ бу Дьааҥы улуустарга эмиэ хаар мэнигир, ааспыт тыныйда оннук этэ, билигин бу бастакы уонна төрдүс эрэ чыыһылаҕа кыра кыраһа хаардаах. Аны Халаман Дигир улуустарыгар. Халаман Дигир улуустарыгар эмиэ билигин температура бу субуотарга түүҥҥэ өттүгэр 28, 25, ото күнүһүн 20, 29, онтон кэлэр нэдиэлэҕэ бээнньистээх субуотаҕа түүҥҥэ өттүгэр 31, 22, күнүһүн 19, 22 градус буолар. Халабан Дигир улуустарыгар эмиэ хаар мэнигир, ааспыт нэдиэлэҕэ эмиэ уһуох этэ бу бастакы эрэ чыылаҕа кыра кыраһа эрэ хаар барар. Уопсайынан хаар үс улуустарга суох, онон симмир хаарбытын кэтэһэбит, хаарбыт сыыйа кэлиэҕэ. Арҕаа Арктика улуустара. Арҕаа Арктика улуустара субуота өрөбүл күн түүнүн 13-16, күнүһүн 11-15, онтон кэлэр нэдиэлэҕэ бээтинсэҕэ субуота түүҥҥэ өттүгэр 15-34, оттон күнүскү өттүгэр 25-26 градус тымныы буолар. Арктика улуустарга бу сэттис уонна ахсыс дьыалаҕа кыра кыраһа хаардаах. Онон республика үрдүнэн барытын ылан эттэххэ, отон тымныйар кэмэ буолла. 20 градус диэн улахан тымныы буолбатах. 30 градус диэки хотугу улуустарга баар. Онон сыыйа баайы барыаҕа. Ол гынан баран наһаа күүстээх тымныылар бу күннэргэ эмиэ суохтар. Дьэ күммүтүгэр быластиилэрбит арыый да буоллар. Бу үрдээх элбэх эстиилээх алтынньы туораатыбыт. Онон дьэ бу ыйбыт арыый даҕаны үчүгэй курдук. Холобура бу дьэ сэтинньи бастакы күнүттэн аҕыс күннэригэр дылы улахан эстии диэн бу ахсыс уонна эстии сэрэтиһилэҕэ баар. Онтон атын күннэргэ барытыгар үчүгэй күннэр, онон барарга-кэлэргэ, айанныырга олус үчүгэй буолбут. Балыксыттарга. Дьэ балыксыттарга наһаа үчүгэй уон нэдиэлэ үүммүт. Ол курдук балыкпыт олох аҕырым, аҕыйах, Оны этэргэ наар балыктаах буолбат. Ол кунаны биирдиилээн иккилээн баар. Алтыс чыыһылаҕа уонна ахсыс чыыһылаҕа балыктыырга үчүгэй күннэр, онтон атын күннэргэ соччото суох күннэр тураллар. Күнтэн күн төскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааккытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун. Аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул. Өрөспүүбүлүкэбит сайдарыгар, билим үрдүк таһымҥа тахсарыгар сүдү кылааттарын билигин киллэрсэр дьон. Киллэрсэн ааспыт да дьонунан биһиги киэн туттабыт. Олортон биирдэстэрэ Шал эбэтэр космическай луч широкой атмосфернай ливеннэрин чинчийиитин тэрийбит Дмитрий Данилович Красильников буолар. 1982 сыллаахха энергетический спектр космического излучения сверхвысоких энергий диэн үлэлэринэн Сэбиэскэй Союз Ленин бириэмийэтин лауреатынан буолбута. Бу күннэргэ кини 105 сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтээтибит. Бу бэлиэ күн чэрчитинэн кини үрдүк аатыгар сүгүрүйэн махтанан бэлэмнээбит материалбытын салгыы көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Дмитрий Данилович Красильников 1925 сыллаахха алтынньы 25 күнүгэр Чурапчы оройуонун Мугудай бөһүөлэгэр күн сирин көрбүт. Кыра эрдэҕиттэн билиигэ үөрэххэ тардыһыытынан дьону сөхтөрөрө. Нуучча тылын, литературатын бэркэ билэрэ, мэлдьи туйгуннук үөрэнэрэ. Аҕа дойду Улуу сэриитигэр кыттыбыта эчийии ылан төннөн кэлэн педагогическай институкка физмат салаатыгар киирбитэ. Элементарнай частицаларынан үлүһүйэн диссертациятын Москватааҕы судаарыстыбаннай университекка көмүскээбитэ. Дмитрий Данилович Саха сирин космофизиктарын оскуолатын олохтооччуларынан биирдэстэрэ буолар. Кини Советскай Союз аҕыс мэтээлин хаһаайына, ЯС СССР наукатын Верховнай президиумун грамоталарын хаһаайына. Биоһуну сылларга космическое излучение үрдүк энергиятын чинчийэр дьоҕус экспериментальнай установканы тэрийэллэр. Соторунан Дмитрий Дмитриевич Красильников салайар Саха сирин учуонайдарын бөлөҕүн үлэтин Сэбиэскэй Союз наукатын академията биһириир уонна үрдүк энергиялаах космическай частицалары чинчийэр улахан шал установкатын оҥоруҥ диэн соруйар. Дойдубут инники күөнүгэр сылдьар биллэр-көстөр учуонайдары олохтоох эдэр чинчийээччилэри кытта тэҥҥэ ылсан бырайыагы олоххо киллэрбиттэр. Аан дойду үрдүнэн маннык тэрил уопсайа үс эрэ баара. Оттон бу Дмитрий Данилович салайбыт үлэтэ төрдүс буолбут. Туохха ити манна өктүм аттыгар туох тутуллубута. Установка шал диэн. Сергей сылынарак түөр. Ол как раз Дмитрий Данилович салайан туохтаан тэрийэн хайан оҥорбут туппуттуга эксперимена билиҥҥээҥи дылы үлэлии турар. Ону үөрэтэн кэҥэтэн хайаан билин өссө аныгы туохха электроника барытын көһөрөн аныгы уровеньга таһааран аан дойдуга туох курдук тэҥҥэ үлэлэһэ диэбит. Дмитрий Данилович үс оҕолонор, икки кыыс уонна биир уол. Уола Алексей Дмитриевич аҕатын туйаҕын хатаран, билигин Дмитрий Данилович тэрийбит ШАЛ лабораториятыгар научнай үлэһиттиир. Ковёрга сылдьан мен наһаа дьиэргээбитим. Атын киһи курдук буолар ээ. Олох мен аҕам буолбатах курдук. Үлэтигэр уонна тус сыһыаныгар Кытаанах киһи почему так долго диир. Космоһы уонна физиканы чинчийэр институт коридорун устунан хааман иһэн 311 нүөмэрдээх кабинекка лаборатория широких атмосферных ливней диэн суруктааҕын көрүөххэ сөп. Манна Дмитрий Данилович үлэлээн-хамсаан, саҥа арыйыылары оҥорбут, дьоҥҥо-сэргэҕэ туһаҕа барбыт үгүс үлэни суруйбут сирэ буолар. Чэ, бу кабинекка Дмитрий Данилович Өрдөөҥҥүттэн 1962 сылтан олорон үлэлиир этэ бу остуолга туга олоппоһоотон этэ. Бу сейфата турар бу кыра остуол суох этэ. Бу кини остуола дьиннээх. Дмитрий Данилович үөрэнээччилэрэ чинчийии үлэтигэр көхтөөхтүк кыттан, дакылааттааччылар научнай сурунаалларга ыстатыйалара бэчээттэнэллэрэ. Билигин Дмитрий Данилович айбыт Шал эбийиэгэ кини аатын сүгэр, салгыы үлэлиир. Объект хамаандата урукку ситиһиилэрин таһымын тутуһарга дьулуһар, кыһамньылаахтык үлэлиир. Бу интэриэһинэй научнай чинчийэр эйгэҕэ устудьуоннары тардар. Бу курдук Дмитрий Данилович Красильников оҥорбут үтүө үлэтэ үйэлэр устата дьоҥҥо-сэргэҕэ туһалыы туруоҕа. Николай Федоров, Иван Иванов, Саҥа күн. Культурнай инициативаны өйүүр президент фондатын кыайыылаахтара Фонд продвижения культурного наследия Якутии уонна Саха сирин норуоттарын муусукатын уонна фольклорун түмэлэ музыкальный марафон уонна Топот мамонта диэн бырайыактара алтынньы сэттис күнүттэн Дьокуускай куорат Хатас, Хангалас оскуолаларынан сылдьан үлэтин саҕалаата. Дьокуускайдааҕы национальнай гимназияҕа ыытыллыбыт маастар-кылааһы көрүөҕүҥ. Топот мамонта бырайыак чэрчитинэн уопсайа 12 оскуолаҕа маҥнайгыттан ахсыс кылаас үөрэнээччилэригэр анаан култуурунай, сырдатар тэрээһиннэр ыытыллаллар. Саха музыкальнай үстүрүмүөннэрин быыстапката, маастардары, музыканнары кытары көрсүһүү, викторина, оҕолор билиилэрин чиҥэтэр. Маны сэргэ үөрэнээччилэр тайах муоһуттан харысхал оҥорууга маастар-кылааска сылдьан бэйэлэригэр уратыны арыйдылар. Үчүгэй баай бэйэн оҥороһун ин маннык призаннан быспыт уонна краскалаабыппыт. Мин харысхал харыстыыр дии. Киһини харыстыыр үчүгэй буолар, куһаҕан буолбат дии саныыбын. Саха култууратын тарҕатар, үүнэр ыччакка тиэрдэр соруктаах үлэлиир фонда ааспыт сыл тэриллэн билигин үлэтэ күөстүү оргуйар. Хас биирдии оскуолаҕа ыытар программата сүҥкэн киэҥ. Былырыын буоллаҕына Президентский фонд культурных инициатив буоллаҕына грантовый конкурса арыллыбыта. Онно буоллаҕына эрдэттэн баар идеябытын сразу заявка суруйан ыыппыппыт. Хаҥа дьыл дьэ диэки биллибитэ кыайбыппыт диэн. Кыайбыппытын кэннэ дьэ реализациябыт сааскыттан хаҕаламмыта. Музыкальный инструменнары оҥорон бу маннык материалларбытын бэлэмнээн мастер-класстары ыытар Ол таһынан балар биһи викториналарга оберегтэр бэлэхтиибит, ол ону эмиэ оҥорбуппут. Өбүгэ саҕаттан кэлбит төрүт үгэспит бу курдук үүнэр көлүөнэ ыччакка киэҥник тархана туруохтун. Дая Барашкова, Иван Иванов, Саҥа күн, Дьокуускай. Өбүгэ дьарыгын илдьэ сылдьар сылгыһыт, булчут Ленскэй оройуонугар олорор Федор Никоновка биһиги ыалдьыттаатыбыт. Былыр-былыргыттан сылгы иитиитинэн дьарыктаммыт саха дьоно Дьөһөгөйтөн төрүттээх айыы оҕотун ытыктыыллар. Сылгыны иитии биһиги үгэс буолбут төрүт дьарыкпыт. Ону күн бүгүнүгэр диэри илдьэ сылдьар Ленскэй оройуонун Чамча нэһилиэгин чулуу уола Федор Никонов буолар. Кини хаһаайыстыбатыгар биэһинтэн тахса сыспай сиэллээх баар. Өбүгэбит үтүө дьарыга салгыы айаннын, киэҥник тэнийдин диэн санаанан халайтаран үлэлиир. Вот биһиэхэ уус элбээтэр эһэбит кэнники бу время кэнникири Оҕортохмото суох буолуо. Китиинчи 15-тэн уус элбээтилэр. Сылгы оҕотун тардаллар. Сылгыны көрүү мээнэ от биэрэн аһатыыра буолбат. Кыһыҥҥы чысхаан тымныыга киллэрэн далга хаайан аһатан, сиэмэ сиэтэн көрөҕүн. Сылгы олус кэбирэх буолар. Хаарын, мууһун кэтээн ыраастыы сылдьыбатаххына, сылгы дьүдэйэр, охтор. Өссө эбии биир улахан мэһэйинэн адьырҕа кыыла буолар. Оҕо эрдэҕиттэн бултуу үөрэммит буолан, Федор бэйэтэ соҕотох бөрөнү уонна күһүн-саас кырдьаҕаһы бултуур. Удьуор булчукка лицензия эрэ баар буолуон наада. Киискэ, тайахха, эһэҕэ, бөрөҕө бултаһар киһи лицензия биэрэргэ болдьоҕо уһуна буоллар диэн санаатын үллэстэр. Лицензияны аайа биэрэллэр, если честно эттэххэ, это им биир это им биир им биирэ биилээх буолар, тук истээбэккэ эттэххэ, им биирэ биир бултуун ити киис өттүн, им биир тайах өттүн тутуһатыыбыт бар хиэри туому күһүҥҥү өттүгэр ытынан бултуубут, бүттэ бултанна биир туохпутунан ыллыбыт туһанан тохтоон олорбут мээнэ ыппаппыт ааска күһүҥҥү хайыҥҥа түөрийин барыта тоҕулут тохтуур а так лицензия төһө кыллан ити адьырҕа кылларга бэриллэр буолчу буолуо бөрөҕө эһэҕэ элбэҕи бэриллэр эбитэ буоллар уонна арыы сорогун уһаталлар эбитэ буоллар ото булчут дьэ уйга дьаһдьа ханаада бултатан хайаан уйга дьаһартаханан иһин биир үчүгэй булчут хааннаах удьуор иһин биир тохтуур хаан оһуктан бултаабытынан барар биэни холобу ити аҕамыттара Төһөр буолуо диэххэ төһөр буол буолла да. Улахан кыыл диэн барыта бара буолан да Уже уйга дьаһыдьар буолан бутата биир көрөн үөрэнэр, көрөн истэн ыттары кытта сылдьан биир баран бараллар. Инньэ эмиэ кыракый бөҕөс диэн булчут ыт да? Ээ тиһигэр баар дии. Чэ ыттын. Баран. Ээ чэ Ити оҕото да? Бу оҕото да? Аа. Ололана. Кимнээххэ баран төрөөн кэлбит ытты. Александр Герман контураптаах ыттарга баран бу төрөөн кэлбитэ. Онно бу биир ыт ылбытым, ылбыппыт. Аата аата бөҕөс диэн. Эмиэ Альфа диэн ыттан. Үчүгэйдэрин кытта хаптараммыт. Аска гин туохта хааччах ол көннөрү ытыт курдук да? Аа, оннук ба, хоқ ба. Көннөрү ыт курдук, аа. Туспа буһараҕын дуу? Аа, туспа буһараммын би. Эмиэ үчүгэйдик этинэн, эҥин хааһылаан, мииннээн Үчүгэй витамин аһынан уколун туруоран бэйэм бэйэм ветеринарбын аҕам ветеринар этэ. Онон оҕордохпут үөрэппит бартын бэйэ ветеринардыыбыт. Онно манна ветеринардаттан билбэппин ыйытабын. Бартын үбэлээн биэрэллэр. Уколлаан, системалаан диэбит курдук бартын. Ыт киһи доҕоро диэн этиини олох эн бэйэн бэйэҕинэн билэр буолуохтаах. Аа, оннук буоллаҕа ыт биһи биһи отой хаама доҕорбут булчут биһири мин эрэ буолуй бары. Хаамай эрэллээх таҥнарбат, бырахпат ыттарбыт. Федор аҕыс булчут ыттардаах, үксүн соҕотоҕун бултуур буолан ыттарын мэлдьи илдьэ сылдьар, ону ааһан анал техниката баһаам. Бурааныттан саҕалаан улахан көлүөһэлээх квадроциклга тиийэ. Билигин саҥа дьиэ туттан силигин ситэн эрэр. Өбүгэ дьарыгын илдьэ сылдьар удьуор булчут санаата барыта ситтин диэн баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэрбит өрүүтүн ыйытаҕыт арыыга биэрии хаһан тахсарый, арыыга биэрии хаһан көстөрүй диэн онуохаттан үөрүүлээх сонуннаахпыт дьэ өрөбүллэртэн саҕалаан арыыга проекпыт дьэ көстөн саҕалыыр. Бу туһунан биһиэхэ сиһилии кэпсии кэллилэр Арыыга бырайыак продюсера Екатерина Иванова уонна Арыыга бырайыак режиссера Николай Дмитриев бүтүһэ сырда кэллилэр. Саха национальнай көрдөрүһүтнэрэ компания үлэһиттэрэ мин биир идэлээхтэрим үтүө сырда. Үтүө сырдан. Аха, дьэ күүтэн күүтэн кэтэһэн кэтэһэн чахчы. дьон ыйыталаһара. Хаһан бу бырайыак биэри, бу арыыга бырайыак буоларый диэн. Онуохаттан чопчу күнүн-дьылын бастаан этиэххэ. Бу дьэ быйылгы арыыга реалити-шоубут хас өрөбүл ахсын киэһэтти чаастан аҕыс биэрии буолан дьэ бу нэдиэлэттэн хааланыыга хасыҥыттан. Таҥыллан таххан номнуо бэлэм сытар. Дьэ оттон хас биирдии бу арыыга бырайыак бэйэтэ туспа буолара буолуо дии. Күрэхтиин, ис хоһооннуун тугунан барытынан быйылгы дьэ арыыга биэри туох уратылааҕый уруккулартан холоотоххо? Быйыл биһиги бэһис сылын ытылыып буолан юбилейный диэххэ сөптү. Онно бу инники Абаҕа, Соморсун, Бөтүн, Болугур уонна быйыл Чакыр нэһилиэгэр буолбута. Аны биһиги буоллаҕынан бу инники кыттыбыт нэһилиэктэрбит баһылыктарын бу күрэххэ кытыннарбыппыт. Ол онтуката быйылгы көрөргө наһаа интэриэһинэй буолуо дии саныыбыт. Баһылыктары кытыннарбыккытта. Кинилэргэ наан күрэх оҥорбуппут. Ол интэриэһинэй эбит Николай оттон бу биэриини хаһааҥҥыттан режиссердугунуй? Быйыл буоллаҕына мин режиссердаабытым иккис сыла. Былырыын Болугурга хаҕалаабытым уонна бу быйылгы юбилейный бэһис сезону эмиэ мин ыллым. Быйылгы арыы уратыта диэн биһиги хас биирдии хас сыл буолбут күрэхтэртэн хаамай үчүгэйдэрин, хаамай ыараханнарын талан ыллыбыт. Уонна бу Катя эппитин курдук баһылыктары кытыннардыбыт. Уонна Өссө да элбэх баар, ону көрөөрүн, хас өрөбүл ахсын диэхпин баҕарабын. Наһаа элбэҕи атаан кэпсээбэппин. Бартын арыйан биэрбэппит. Бартын арыйан биэрбэппит. Аны туран режиссерга холобур наһаа үчүгэй холобур манна Саха национальнай көрдөрүүтүнэр компания тэрилтэһигэр устаһаджаар деген режиссерден ханнык эрэ тугар кэнсиэри онто иэнэ наһаа ыарахан эбит холобур бу айылҕаҕа баран устар диэн олох ураты буолуохтаах. Ти холобур эн былырыын хаҥа онно киирдээҕиҥ дии. Оттон быйыл эмиэ хас ылсыбыт проект барыта ыарырҕаттардаах буолан иһэр. Өссө бу таһырдьа айылҕаҕа устар. Манна туох диэн этиэҥ этэй? Режиссер хараҕынан көрдөххүнэ. Биһи хамаандабыт үлэтэ бу кыттар дьоннор условияларытааҕар улахан уратыта суох. Улахан чэпчэки да буолтах диэххэ. Ол дьоммут күрэхтэстилэр, баран адыыларыга сыталлар, утуйаары сыталлар, биһи ол түүннэри күнүстэри үлэ. Кинилэри наар эккирэтэ сылдьабыт, көрө сылдьабыт, хас киэһэ аайы барытын быһаарабыт, мунньахтыыбыт. Ол онно жолороммут материалларбын быраҕабын, кыратык монтаж да буолар уже. Интернет иһин хаппата буолуо. Интернет иһин хаппат онно. Туох да суох диэбит курдук. Бэйэбит эмиэ хата Амма олохтоохторо биһиэхэ көмөлөһөннөр хас сарсыарда иһибиэһи сүөгэй, килиэп, ол иһин чакыр олохтоохторун наһаа күүскэ махтанабыт. Баһылыкпытыгар наһаа күүскэ махтанабыт. Хааланыгыттан бүтүөр диэри биһини кытта бииргэ туох наада туох нааданый дии олох бартын булан биэрэр. Быйыл буолаанан бу туох диэн Короленко хайатын анныгар Хойуодугу диэн арыыга ыппыттара кыттааччыларбыт. Бары араас улуустартан кэлэн кыттыбыттара. Ньурба улууһуттан Маргарита Хатуна кыттыбыта, ити биллэр блогер кыыс. Уонна Юлиан. Юлиана Юлиан Тохунаев, он Абыйтан Өймөкөөнтөн Атласова Ирина, Сунтаартан Зергенидзева Лия, Андрей Слепцов кыттыбыта. Бары олох наһаа интэриэһинэй. Чэ баҕайытык бэйэлэрин кытта доҕордоһон наһаа үчүгэйдик Төһөр ырыттыгыт уонна кинилэр онно сылдьар ыаллара хоруктара туохха сытарый холобур били атын каналларга эн көрөҕүн батта били бээлэр хаалан хааллар тугу да аһаабаттар туох эрэ маны күрэхтэһэллэр бээлэрин истэригэр интрига бөҕөтө буолар онтон бу биһиги арыыга проекпыт эниэхэ майгынныыр дуу атын дуу хайдаҕый Онтон бу быйыл мин ханыхпар хайдах эрэ ордук наһаа ыарахан кытаанах условия аһартылар диэн оннук курдук эмиэ аччыктаатылар. Уонна бэйэлэрэ дьэ тугу булбуттарын бултаан, алтаан диэбит курдук оннук эмиэ түгэннэр бааллар. Олох уонна күнүстэри түүннэри бу режиссердарбыт, оператордарбыт баран усталлар, олох наһаа үчүгэй кэллилэр даҕаны биһи хайа хайдахтарый диибит олох. Ото бу буолан бүттэҕэ дьэ холобурбат да биһиги хаҥа көрдөрөр буоллахпыт дии. Аны буоллаҕына бу хөбүлэспит дьон кэмсиннилэр дуу, эбэтэр туох ханаалаахтарый? Хайдаҕый? Били тиийэн баран хаппырыыстыыр иин дьон баар буолааччылар дии. Инникке бэлэмэ суох көннөрү экраҥҥа онно көстө сылдьыахпытын диэн ханаалаах баҕар тиийбиттэрэ буолуо сорохтор хайдаҕай бу өттүтүгэр кыттааччылар тустарынан. Ааттарын ааттаабакка. Кэмсиммит да дьоннор бааллар. Кэмсиммит да дьоннор бааллар, этиспит да дьоннор бааллар, ыһытаспыт дьоннор бааллар. Ону бартын көрдөрөҕүт? Барытын көрдөрөбүт, барытын көрдөрүөхпүт. Уонна онтон проект бүтүүтэ им биир кинилэр буоллаҕына наһаа махтаммыттары манна кыттыбыттар, махтаныахтара хөбүлээн наһаа хөбүлээбиттэр этэ кыттыбыттарыгар. Ол иһин тохтуттун улахан куһаҕан санаалара суоҕа буолуо. дии саныыбын. Аха. Сөп оннуттан наһаа маладьыас. Эһини көрөммүн наһаа үөрэбин. Холобур, эдэр ыччат бу харахха толох уота умайа олорор. Маннык бэйэҕит барыйыккытын хөбүлүүргүт олох хараххытыттан көстөр. Онон оттон күндү доҕоттоор, көрөөччүлэрбит ыҥырыы курдук уонна тугу эппэккэ хаалбыккытын кылгастык кырдатаргытыгар бириэмэ баар. Онтон туох диэн диэхпитин баҕарабыт. Биһиги проекпыт наһаа үчүгэйдик буолан таҕыста. Ол иһин олох көтүппэккэ көрүҥ, сибирде хатылыыбын. Хас өрөбүл ахсын киэһэтэ чаастан көрүн диэммит. Онно бэйэҕит кыттааччыга ыалдьын. Николай? Быйыл бүтэһик юбилейный сезон. Ол иһин... Пахай бүтэр да уонна? Бүтэһик юбилейный сезон. Онон быһылынан арыы бүттэ. Ол иһин бу сезону баһаалыста көтүппэккэ көрүҥ хас билэхсин. Бу сырдык кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар махтанабыт уонна бука бары көргүөмүнэн Сахабыт сирин олохтоохторо дьэ арыыга биэриини хас өрөбүл ахсын астына, дуоһуйа уонна тэҥҥэ кыттааччыларга ыалдьа көрүөхпүт турдаҕа. Онон оттон арыыга биэри өссө биир даһанатабыт хас баскыһыанньа ахсын эһиэхэ анаан көстүөҕэ. Бүгүн биһиги дьаабылыкалаах бөрөгө астыахпыт. Биһиэхэ наада үс улахан дьаабылыка. Дьаабылыкаларбытын хахтыыбыт уонна түөрт тэҥ чааска араартыыбыт. Салгыы түөркэ көмөтүнэн синньигэс гына быһабыт, уонна тутатына лимон согун ыган кутабыт. Онтон икки сымыыт, түөрт улахан ньуоска саахар, түөрт грамм ынах арыытын оһоххо ууларан ылабыт, уонна түөрт улахан ньуоска бурдук кыра ньуоска аҥаара разрыхлитель кутан булкуйабыт. Тиэстэбит биир убаҕас маасса буолуохтаах. Эрдэ бэлэмнээбит дьаабылыкаларбытын тиэстэн кытта булкуйабыт, хас биирдии дьаабылыка үчүгэйдик тиэстэҕэ сыстыахтаах. Бүрүөгү буһарар формабытын арыынан сотобут уонна маассабытын кутабыт. Лаппаахы көмөтүнэн кыратык баттаан биэрэбит. Үрдүгэр амтан эбээри корица уонна эриэхэ таммалатабыт. Духовкаҕа 180 кыраадыска биир чаас кэриҥэ буһара уурабыт. Дьаабылыкалаах бүрүөг хас биирдии остуолу киэргэтиэҕэ, онон тускутугар туһаныҥ. Чурапчыга кэрэни тэнитэр, сырдыгы сыдьаайар дьахтар хамсааһыннара ийэлэргэ анаан ураты сонун тэрээһини ыыттылар. Бу күн Чурапчы дизайнердара аныгылыы таҥас көрдөрүүтүн, ону таҥа суһуоҕу көрүнэр ураты маастар-кылааһы тэрийдилэр. Бүгүн Айылгы норуот айымньытын дьиэтигэр күннээҕи таҥастары ситэрэн, аксессуардарынан киэргэтэн Айина Анемподистова, Ольга Дьячковская таҥастарын көрдөрүүтэ буола турар. Ол курдук бу киэһэ араас эйгэҕэ үлэлиир 10 ийэ кэлэн саҥа коллекцияҕа модель обраһын толорон бэйэлэригэр да көрөөччүлэргэ да ураты түгэни бэлэхтээтилэр. Чурапчы эдэр ийэлэрэ Айина Анемподистова, Ольга Дьячковская Бэйэлэрэ ураты көрүүлээх, саҥа тыыннаах дизайнердарынан буолаллар. Кинилэр айан таһаарбыт мааны таҥастарыгар-саптарыгар аныгылыы истиили, сахалыы матыыбы киллэрэн сиэдэрэй симэҕинэн ситэрэн биэрбиттэрин ыалдьыттар сөҕө-махтайа көрдүлэр. Күннээҕи олоххо кэтиллэр таҥастарга эбии ситэрэн биэрэр аксессуардары сахалыы матыыптаан оҥордум. Холобура, бу күннээҕи кэтиллэр судургу платьеҕа маннык бас юбка диэн буолар тигэн биэрдим онно кини улаан интэриэһинэй диэн сытар икки өттүлээх буолар һэ маннык эргиттим ыллын кэттим бардым кини маннык торжественный көстүүнү оҥорор. Манна Чурапчы биир талааннаах ыччата Айына Неподистова бииргэ төрөөбүт балта, Дьокуускай куоракка биир биллэр парикмахер Саргылаана Васильева кэлэн, суһуох көрүнүүтүгэр баттаҕы хайдах сиэдэрэйдик оҥосторго ыалдьыттарга анаан маастар-кылаас ыытта. Бу тэрээһини иилээн-саҕалаан ыыппыт Чурапчыына дьахтар сүбэтин биир көхтөөх кыттааччыта Ольга Дьячковская коллекцията эмиэ үгүс киһи сэҥээриитин ылла. Бүгүн Чурапчы женсовета. нэһилиэнньэҕэ анаан, ол курдук биһиги ийэлэрбитигэр, эбээлэрбитигэр, кыыс оҕолорбутугар анаан Чурапчыбыт кыыһын ыҥыраммыт Саргылана Васильеваны кини топ-мастер бу маннык мастер-классы ыҥыраммыт нэһилиэнньэҕэ бэлэхтээтибит. Онтон онно бу проекка түгэнинэн туһанан Мин бэйэм модельер-дизайнербын уонна бэйэм коллекциябын көрдөрдүм. Бу коллекциям оттон күннээҕи олоххо кэтиллэр таҥастар буолаллар барыта. Ол курдук аксессуардар, бу пиджактар уонна булуускалар буолаллар. Бу курдук Чурапчы талааннаах кыргыттара дьоҥҥо-сэргэҕэ кэрэни бэлэхтиир аналларынан саҥа саҕахтары арыйа туралларыгар баҕарыаҕыҥ. Нарьяна Бурцева, Эдуард Макаров, Чурапчы, Саҥа күн. Сунтаарга эдэрдиин, эмэнниин тойуктууллар, үҥкүүлүүллэр, ону тэҥэ ыллыыллар. Бу дьарык киһи үйэтин уһатар олоҕун кэрчик кэмин киэргэтэр үҥкүү буолара. Холобура, ыал ийэлэрэ, эбэлэрэ Күбэйэ үҥкүү ансаамбыла баар буолан, биһиги дьоллоох дьоммут диэн этэллэр. Бу туһунан улуустааҕы устар бөлөхпүт бэлэмнээбит сюжетын көрүҥ. Сергей Зверев киинигэр үлэлиир специалистар олус айымньылаахтык үлэлииллэр. Ол курдук бу фольклортан, тыыннаах доҕуһуолтан саҕалаан үҥкүүгэ диэри олус элбэх оттон ансаамбыллар бааллар. Ол курдук кинилэр кырачаан оҕолортон бу аҕам саастаах дьоҥҥо дьону бука барыларын хабан кэрэ эйгэни кытта ситимнииллэр. Сыанаҕа Күбэйэ үҥкүү ансаамбыла улахан кэнсиэргэ бэлэмнэнэр. Кинилэр номнуо төрдүс сылын нарын-намчы хамсаныыларынан сахалыы сиэрдээх, сиэдэрэй үҥкүүлэринэн көрөөччүнү үөрдэллэр. Сахалыы тыыҥҥа, сахалыы эйгэҕэ, сахалыы хамсаныыга бу биһиги орто ааспытын үктэнэн бараммыт дьэ үөрэнэн эрэбит. Онтон бу эдэр хааска холобур биһиги бу итинник хамсаныыны билбэт буоллахпытына эмиэ дьикти тоҕо диэтэргин билигин хааһырдаххына туу бартын кэнники да буолбутун иһин бэйэҥ билэ үөрэниэхтээххин бэйэҥ эмиэ туспа туох санаалаах буолаҥҥын эмиэ маннык эйгэҕэ маннык биир группаҕа биир тыыҥҥа сылдьарбыт наһаа үчүгэй. Салайааччы Николай Баянаев Сибиэрэп киинигэр худуруугунан үлэлиир. Манна ананан кэлээт чопчу далбар хотуттары түмэ тардыбыта. Билигин иллээх дьиэ кэргэн кэриэтэ бэйэ-бэйэлэрин кытта ыкса тапсан, өйдөһөн кэрэни айаллар. Биһиэхэ манна сылдьаллар араас эйгэ үлэһиттэрэ, ыал ийэлэрэ, ыал эбээлэрэ. Бу биһи коллективпыт биир дьиэ кэргэн курдук үҥкүүр өттүнэн буолбакка, араас эйгэҕэ бэйэ-бэйэбитигэр көмөлөсүһэбит, араас буола тэрээһиннэргэ барытыгар көхтөөхтүк кыттабыт. Кыргыттар бииртэн биир дьоҕурдаах, сатабыллаах ыал ийэлэрэ, эбэлэрэ бу тупсаҕай сыана таҥаһын бэйэлэрэ муодалаан, тигэн, симээн таһаараллар. Хас кэнсиэр ахсын көрөөччү иннигэр тахсаары күүскэ бэлэмнэнэллэр, олус долгуйабыт дииллэр. Ансаамбылга сылдьарбын наһаа астынабын, сөбүлүүбүн. Бары биир тэҥ баай кыргыттар буола мустаммыт, биир эйгэҕэ сылдьабыт. Хата уопсайынан киһи аралдьыйар, күннээҕи түбүктэн игин буоллаҕа дии. Холобура, маннык концертка кытта кэллэхпинэ, хэнийэ да ылабыт. Дьон энергетиката, дьон таһынара, дьон үөрэрэ, биһи үөрүүнү бэлэхтиир буоллахпыт дьоҥҥо. Онон хадара наһаа үчүгэй эйгэ. Ансаамбыл саҥаттан саҥа үҥкүүнү туруоран репертуардарын саҥарда тупсара тураллар. Билигин уонтан тахса үҥкүүлээхтэр уонна саамай сүрүнэ барыта саха далбара кэрэтин, нарынын, ис иэйиитин көрдөрөр аналлаахтар. Хас үҥкүүлүү тахсарбытыгар наһаа долгуйабыт. Уонна биһи Николай Баянаевпыт эдэр киһи буолан, эр киһи буолан, биһигини булан саха дьахтарын арыын намчы буолуохтаах диэн оннук эйгэҕэ уһуйар уонна үөрэтэр. Ол иһин үҥкүүлэрбит биһиэннэрэ барыта нарыннар, намчылар. Бэйэ сатабылы киэҥ эйгэҕэ таһаарар соруктаах Арассыыйа араас куораттарыгар ыытыллар үҥкүү бэстибээллэригэр ситиһиилээхтик кытталлар. Бу сотору кэминэн Шанхай куоракка бараары бэлэмнэнэллэр. Бу курдук далбар хотуттар кэрэ эйгэлиин алтыһан, олохторун дьэрэкээн кыраасканнан киэргэтэллэр. Саҥа күн биэриигэ анаан Сунтаартан Ньургуйаана Харчасова, Герман Иванов. Мечтайдаабытым. Онно гран-при хаһаайката буолабын, онтон Валерия миигин олох таһаарабын, миэх продюсер буолабын диэбитэ. Онон билин кистээбэппин. Аха, миигин благодаригын ырытытым. Хассыарда биэс чааска турар, ону мин ырыабын истэр. Киэһэ 12 мин ырыабын истэр утуйар. Күн уһукта миигин илдьэ сылдьар, күн уһукта миигин таһаараатыр, күн уһукта мин ырыаларбынан олорор да. Сэтинньи иккис күнүгэр өрөбүлгэ сарсыарда 11 чаастан Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа, ырыа айааччы Тамара Попова Хадаана айар олоҕор ырыаһыт дьылҕатыгар анаммыт «Саха суола биэрии артыыс суола» диэн саҥа таһаарыытын көрүҥ. Бу сайын ыытыллыбыт «Симфония добра» бэстибээл чэрчитинэн аан маҥнайгытын Россия Уһук Илиҥҥи федеральнай округун бары регионнарын эдэр талааннаах музыканнарын түмэр оркестр бастакы сүүрээнэ үлэтин саҕалаата. Сэттиэлэ устатыгар биир дойдулаахтарбытын кытта кэлбит ыалдьыттар биир саалаҕа олорон үгүс айымньылары чочуйдулар. Салгыы кэлэр материалга көрүөх. Нарын ырыа көмүс дорҕооно дууһа кылын таарыйан саала иһигэр мустубут дьону ураты салгыныгар кууһар. Хас биирдии инструмент үрүйэлии кутуллар дьүрүскэнэ улахан оркестр үлэтигэр бэйэтин сүҥкэн кылаатын киллэрэр. Музыка үрдүкү оскуолатын иккис кууруһун устудьуона Регина Бочкарева Оҕо эрдэҕиттэн бу эйгэҕэ умсугуйан музыканы аргыс оҥостубута быйыл уон биирис сыла. Сайын буолбут «Симфония добра» бэстибээлгэ бастыҥнар ахсааннарыгар киирэн, Уһук Илиҥҥи уокурук хомуур оркестрыгар талыллан, үөрүүтэ үгүс. Долгуйуу, олох долгуйан бараммын вообще илиим сылыбыран олох так еще баайы билсии элбэх туохатын дойдуттан Доҕоттору кытта билистиҥ. Аха. Ну, өссө бэҕэр урок буолар бу. Плюс өссө опыт буолар. Ол иһин олох будущем лана тох. Ну, көмөлөһөр. Бу инструменым кларнет диэн тох мультикка көрдөрөөччүлэр ол быһыытынан талбытым инструменым. Олохтоох музыканнарбытын кытта тэбис-тэҥҥэ тоҕус эрэгийиэнтэн кэлбит ыалдьыттар барыта сэттуонтан тахса киһи 18 араас инструменнарынан биир-биир үйэлээх айымньыларга хатыламмат дьүрүскэни таһаараллар. Сахабыт сирин дьоно-сэргэтэ кинилэри сылаастык көрсүбүтүн үрдүктүк сыаналыылларын этэллэр. Я участвовала в июне в конкурсе «Симфония добра», заняла второе место, поэтому очень рада оказаться снова здесь. Мне очень понравилось, очень добрые, гостеприимные люди, всем нравится, особенно оркестр. Бу тэрээһин судаарыстыба култуураны өйүүр анал бырагырааматын чэрчитинэн ыытыллар. Сүрүн соруктарынан классическай музыканы көмүскээһин, үгэстэрин тарҕатыы, талааннаах эдэр дьоҥҥо көмөлөһүү буолар. Это у нас такой первый опыт. Мы, конечно, переживали, волновались, но целью вообще вот целью конкурса стало создание именно молодежного симфонического оркестра, который дальше, дальнейшая цель его и задачи – это, во-первых, пропаганда произведений композиторов регионов обязательно. Во-вторых, это, конечно, обмен культурным опытом между регионами, налаживание связей, отношений между регионами. И вообще мечтаем о том, чтобы вот на этом опыте у нас были созданы молодежные различные ансамбли различных составов, чтобы ребята могли гастролировать, ездить по регионам ДФО, показывать свое творчество, ну и каким-то образом еще закрепляться за регионами. Аан күнтэн саҕалаан күн аайы тиһигин быспакка бэлэмнэнии үлэтэ тэтимнээхтик барда. Музыканнар араас маастар-кылаастарга Дьокуускай куорат култуурунай кииннэригэр, театрдарыгар сырыттылар. Уһук Илиҥҥи эрэгийиэннэри холбуур оркестр Добун түһүлгэтин сэтинньи бастакы күнүгэр маҥнайгы нүөмэрдээх оҕо искусствотын оскуолатын кэнсиэртиир саалыгар көрүөххэ сөп. Аскалон Семенов, Илья Жараев, Саҥа күн, Дьокуускай. Японияҕа буолбут Экспо быыстапкаҕа аан дойду араас муннуктарыттан кэлбит кыттааччылар павильоннарын киһи кэрэхсии көрөр гына араастаан оҥорбуттар. Сүрүннээн өбүгэ саҕаттан кэлбит культураларын, искусстволарын, архитектураларын, айылҕаларын баайын онтон да атын хайысхаларын сырдаппыттар. Салгыы кэлэр материалга көрөбүт. Узбекистан павильона Билии саада инники көлүөнэ лабораторията диэн ааттаах, үөрэх, инновация уонна ыраас энергия диэн үс хайысханан оҥоһуллубут. Это Аральское море. Аральское море высохло из-за ирригации. Ветер разносит токсичную пыль, нанося ущерб здоровью земле. То, что мы сажаем эти саксауловые деревья, чтобы предотвратить, чтобы песок не не летал. Ыраас энергия диэн хайысхаҕа кыра сиэмэ сир иҥэмтэтин ылан силис тардан үүнэн тахсарын курдук киһи аймах эмиэ сиртэн силистээх диэн санааны тиэрдибиттэр. Бу иккис этээскэ баар саалаттан таҕыстаххына, били сиэмэттэн тахсыбыт көнө сүрүннээх мастар үүнэн тураллар диэн өйдөбүллээх. Бу быыстапкаҕа хаамай мин кэрэхсии көрбүтүм диэн төһө даҕаны сайдыылаах үйэҕэ олордорбут, барыта айылҕа тыына ол эйгэтэ биллэр эбит. Холобур ити дьоппуоннар бэйэлэрэ мас улахан да улахан сүүнэ сир шарын бэлиэтэ конструкцияны мастан оҥорбуттар. Биир даҕаны тоһоҕото суох. Ханан көрдөххө, бу аныгы технология кэмитигэр барытыгар робот эбэтэр хамсыыр, сыыппыраннаан булуон сөп этэ. Ол гынан баран аан дойдуга планетаҕа тыыннаах эйгэ баар эрэ буоллаҕына олох салҕанар диэн. Итинник санааттан Япония бу хайдахтаах курдук сүҥкэн санааны идиэйэн эппитин мин биһирии көрдүм. Уонна саамай киһи кэрэхсиирэ баар манна аҕалбыт бэйэлэрин үлэлэрэ хайаан даҕаны кыттааччыларга атын дойдуттан кэлбит дьоҥҥо экономикаларын сайыннарыыга саҥа саҕахтары киллэриэн сөп эбит диэн. Манна биһиги хайдахтаах курдук сүүнэ техникалары бу текстильнэй өттүнэн оҥорон таһаарыы өттүгэр, медицина үөрэҕирии өттүгэр барыта киһи сөҕөр балысхан сайдыы. Ол эрэн айылҕа тыына баар эрэ буоллаҕына, киһи айылҕаны кытта биир эйгэҕэ тэҥҥэ киирсэр, ол эйгэни баһылыыр эрэ буоллаҕына, биһиги сирбит, планетабыт тыыннаах хаалыаҕа. Киһи аймах хайаан даҕаны чөл куттаах буолуоҕа диэн ити улахан сүҥкэн идиэйэни мин кэрэхсээтим. Бу курдук экспо быыстапка хас биирдии павильонун сөҕө-махтайа көрөҕүн. Киһи айылҕа сорҕото буоларын, айылҕаттан аһаан-таҥнан олорорбутун чорботон бэлиэтээбиттэр. Прасковья Татаринова саҥа күн Япония, Таатта. Үтүө сарданнан күндү көрөөччүлэрбит, эһиги саҥа күн биэрини көрөҕүт, оттон мин баарын биэриим саҥатыгар этэн аһардыбытым курдук, бүгүн суд приставтар идэлээх бырааһынньыктара буоларынан бука бары суд приставтарын үлэһиттэрин эһигини ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Манан сиэттэрэн биһиги бүгүн сарда ыалдьыттаах олоробут, ол курдук федеральнай сулууспа суд бириистэптэрин регионнар икки ардыларынааҕы управлениетын Саха Республикатын анал отделениетын начальнига Старшай суд бириистэп ис сулууспа майора Наталья Терехова бүгүн сарсыарда биһиги студиябытыгар ыалдьыттыыр. Наталья Ивановна үтүө сарсыарда. Үтүө сарсыарда. Дьэ оттон онно билигин биир идэлээхтэриҥ күөх экраны көрөн олорор буолуохтаахтар. Онон дьэ бүгүҥҥү эһиги профессиональнай бырааһынньыккытынан эҕэрдэлээн туран дьэ эҕэрдэҕин истэбит. Үтүө сарданан Саха сирин олохтоохторо. Оттон бүгүн биһиги бу хэтинньи бастакы күнүгэр суут бириистэптэр идэлээх бырааһынньыкпыт буолар. Аны быйылгы бырааһынньыкпыт биһиэнэ суут приставтар институттарын тэриллибитэ 160 сыла, онон үбүлүөйдээх сыл буолар. Онон туһанан бэйэм коллегаларбын суут приставтар Саха сиринээҕи управлениетын үлэһиттэрин, бэйэм отделым Главное межрегиональное управление Федеральной службы судебных приставов үлэһиттэрбин, бэтэрээннэри ис сүрэхпиттэн итит истиҥник эҕэрдэлиибин. Бу ыарахан үлэҕэ эһиги бэриниилээхтик сокуон туһугар, сокуон тутуллуутун толоруутун ирдэбилин толороргут туһугар улахан махталбын биллэрэбин. Аха уонна бастатан туран, конечно, эһиги дьиэ кэргэҥҥитигэр эһигини түүннэри-күнүстэри эһиги үлэлиигит, ону өйдөөн, өйөөн эһиэхэ дурда-хахха буолалларыгар ити истиҥ махталбын уонна эҕэрдэбин тиэрдэбин. Ото көрөөччүлэргэ өйдөбүл курдук этэрээп буоллахха бу суд приставтар үлэлэрин хүрүн хайысхата туохха хатар? Так, бу мин манна быһаарыан этиэм этэ Саха сирин олохтоохторугар бу былырын 2024 сылтан бу Саха сиригэр Главное межрегиональное специализированное управление диэн тэриллэн үлэлии сылдьар. Бу билигин, конечно, туохха бэйэбит дойдубутугар балаһыанньа ыарахан. Ол иһин биһиги холобура бу тэрилтэбит федеральнай бюджетка хаччы ирдээһининэн дьарыктанар. Ону тэҥэ эти администрациялар, дьаһалталар, олохтоох дьаһалталар ирдэбилэ суох исполнительнай производстволарын, ол аата харчыта суох эбээһинэс толорооһунун докумуоннарын толоробут, налоговай орган уураахтарын толоробут. Ону таһынан өссө коррупционнай штраф, холуобунай ыстыраап уонна эчэтии исполнительный докуменнарын толоробут, ону таһынан таможня ыстарааптарын толоробут, ону таһынан 100 мөлүйүөнтэн тахха иэстээх исполнительный докуменнары уонна Министерство промышленной обороны. Дьэ, кылгастык эттэххэ, саамай ыарахан эппиэтинэстээх улахан суут уураахтарын толоробут. Аха, үксүн тэрилтэлэргэ туохха ыстыраап таххарый? Тэрилтэлэр туохха ыһаллары? Онто эппитим курдук биһиги отделениебыт ити олохтоох дьаһалталарга таххыбыт суут уураахтарын толороллор. Холобура, итиннэ элбэх кинилэр антах миэстэтигэр холобура ити бөх сыыс контейнерын туруоруохтаахтар ыттарга аналлаах приюттары. Ону таһынан аны биһиги ити Харын эбэбитин Ленаны буортулуу сытар хаалан хаалбыт суднолар олору хостооһун итиннэ барыта ити олохтоох дьаһалта кинилэр должник курдук буолаллар. Ол иһин итиннэ, конечно, харчы өйдүүбүт, что олохтоох дьаһалталар харчылар эмиэ ыгым, ол гынан баран суут уурааҕа толоруллуохтаах. Ону толорботохторуна, конечно, ыстыраап. Аны туран буоллаҕына бу тэрилтэ да буоллун, иэстээх дьон да буоллун, иэстээхтэрин кинилэр хантан билэллэрий? Билбэккэ да сылдьар түгэннэрэ баар буолуон сөп дуо? Конечно, то баар буолуон сөп, только эти туох физическай сырайдарга ордук кинилэр билбэттэр. Онтон тэрилтэлэр маннык диэн эттэххэ билэллэр, потому что суут уурааҕа кинилэрэ суох тахсыбат. Кинилэр син суукка сылдьаллар, ону, конечно, сорохтор бааллар, суд приставка кэлэннэр дьэ сууттаммыттарын билбит курдук. Дьигинэ оннук буолбатах, бэркэ билэ сылдьаллар, ити куотунааһын дии саныыбын мин бэйэм лично билбэтэҕим, көрбөтөҕүм диэн. А так, конечно, туох сайт ФССП бар, онно киирэн көрүөхтөрүн сөп. Биһи билигин холобура ити элбэх портал госуслуг диэн эмиэ бар, единый портал госуслуг, онно киирэннэр холобура тэрилтэлэр даҕаны физическэй сырайдар даҕаны киирэннэр онно суруттардахтарына, онно барыта кинилэргэ ханнык иэс туох аны бириистэп тугу үлэлии сылдьара барыта көстө сылдьар. Онтон арай бу төлүүртэн олох аккаастанар тэрилтэлэргэ туох миэрэ көрүллэрий? Тугу ылалларый? Да, оннук бар. Манна буоллаҕына туох административнай эппиэтинэс диэн бар. Аха бу холобура биһиги отделениебыт бу 10 ый түмүгүнэн 1200 тэрилтэҕэ уже административнай эппиэтинэс оҥорон уже онтон туох ыстырааба, конечно, үрдүк. Аха. Онтон уже административнай эппиэтинэскэ кыайан ол да үрдүнэн толорбот буоллаҕына холуобунай дьыалаҕа тардабыт. Ити уголовный кодекска 315 статья бар неисполнение решения суда диэн. Биһи быйыл холобура бу эмиэ 10 ый түмүгүнэн 19 уже олохтоох дьаһалта баһылыктарыгар бэрэбиэркэ ыыттыбыт. Билигин ити дьыалаларбыт билигин следственного управления следственного комитета бэрэбиэркэҕэ ыһыталлар. Онон туһанаммын манан этиэм этэ баһылыктар суут уурааҕын толорорго күһэллиҥ. Оннук ээ. Ото буоллаҕына билигин суут председатель боростой олохтоох дьон хахабыт инин олохтоохторо элемени гин ханылларбатта ди. Аха үксүгэр хадар оннук токкуйдууллар ди. Маныаха эһиги инник хас отделынан арахсан үлэлиһит жаҕаты? Аха. Эти наһаа буккуталлар кырдьык. Аха билигин манна улата Саха сиригэр. Боростойдук эттэххэ икки. служба судебных баар диэххэ сөп. Это было эти управление Федеральной службы судебных приставов по Республике Саха-Якутия. Ити отдельно дьэ онно алименнар, ЖКХ иэстэрэ, кредит иэстэрэ, ону таһынан онно же алимент ирдэбиллэрэ бааллар. Уонна өссө ити эппитим курдук атын Главное межрегиональное управление Федеральной службы судебных приставов. Бу тус-туспа аадырыстарга олоробут. Ити ол иһин гея туһанаммын этиэхпин баҕарабын. Эһи холобура атын алимеҥҥа, кредикка дьиэ төлөбүрүгэр иэстээх буоллаххытына эбэтэр бэйэ-бэйэни кытта маннык физическэй сырай бэйэтигэр иэстээх буолла ити Пирогова 12 диэн аадырыска Саҥа тутуллан саҥа тутуллан киирбит аха ити скорая помощь аттыгар турарга аха онтон холобура ити эппитим курдук налоговай орган постановлениелара аны холуобунай ыстарааптар коррупционный только коррупционный аха уонна олохтоох администрациялар дьыалалара биһиэхэ көрүллэр. Бу Лермонтова хүрбэ 5-6 сэтээскэ олоробут. Наталья Ивановна барытын ото биһиэхэ сиһилии ымпыгар-чымпыгар дылы тиэрдэн кэпсээбиккэр махтанабын. Оннотон эйигиннэн сирэйдэнэн, эһиги үлэһиттэргитин, бэтэрээннэри, үлэлии сылдьар дьону бүгүҥҥү профессиональнай суд пристав күнүнэн сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Оното хас биирдии эпкэттиҥ дьиэ кэргэҥҥэ буоллун, эһиэхэ бээҕитигэр кытаанах доруобуйаны бары үчүгэйи баҕара хаалабыт. Махтал.